Ubu hariho uwari yarase guterera kubaka ishuri aca ariterera ngo bashire ku maliste mu migambwe, batahora basorora uno munsi baca basorora, ntibikunda. Niteka n'umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe mwe banywanyi bakunzi bacu mubandanya mudukurikirana muherereye ijya nino mu makungu ya kure. Mwese mudukurikirana muherereye ku mugabane w'Abanyamerika, bari ijya nino ku mugabane w'Abanyaburaya, umugabane wa Aziya, mudukurikirana muherereye ku mugabane wa Afurika mu bihugu bitandukanye, mudukurikirana muherereye ngaho muri Aziya, muri Afurika nyine twabivuze, Zambia, Kenya, Uganda, Afrique du Sud, Mozambique, mu bihugu vy'ibibanyi, uburaruko mu Rwanda, uburengero muri Kongo, ubuseruko n'ubumanuko muri Tanzania, mudukurikirana muherereye ngaha mu gihugu cacu Burundi, intara, amakomine, imitumba, ubucimbira, imisozi bigiye bitandukanye bivanye naho buri umwe wese adukurikirana aherereye. Mwese mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa urafyonda s'abonner, hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwa kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Amakuru agezweko ariko aravugwa ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, reka tuyatangurire mu gisata ca politike nk'uko muhejeje kuvyumviriza mu ntango z'aya makuru. Umukuru w'igihugu Evaristo Ndayishimiye: Abanyamigambwe tumaranye iminsi tugirana amanama, tuganira, nibo turiko turavuga tuti ubu amatora ageze, kujya ahora haba inkino z'isi yose, natwe amakipe yose azoba aja gukina tubanze tuje hamwe kuri stade twiyereke abazodutora. Kandi bose babonye ko ari vyiza cane, kuko twese duhiganwa turi Abarundi, uwutsinda aguma ari Umurundi kandi aca aserukira Abarundi. None twoba duhomvye iki abo Barundi tugiye tubiyeretse, tugaca tugenda iwabo rero kubereka ivyo tuzobakorera? Abagumye banga rero nimwe mwari kuvyumva ubwa mbere. Sindigera mbona umukinyi yarushe bamugomboye agenda ararira, canke bamaze kubona ekipe bakina bagasanga ikina muri tactique mwe mwari muzi ko bakina uku, ugaca utondesha abakinyi uku, ugaca uvuga utoya wewe si gutondesheje ko sanze umukino ari uwundi, aragenda ararira, uzobona rwana mu nda n'umusubiriye. Ivyo bizoshika ryari muri mwebwe mufise akarangamutima k'ibiti k'ivyicaro? Cyabo karangamutima aho mwakigiye n'ubu sindahategera. Akarangamutima k'ivyicaro kavuye amajaye hajya. Umukozi w'Imana ntiyabeshe na gatoyi, nta muntu n'umwe ashobora kuja imbere y'abandi Imana itabishatse. Ntuzovuge ngo uri umushinga amateka, ngo uri umushikiranganji, ngo uri Imana itabishatse ntibikunda. Ubu hariho uwari yarase guterera kubaka ishuri aca ariterera ngo bashire ku maliste mu migambwe, batahora basorora uno munsi baca basorora, ntibikunda. Ivyakugenewe uko bigenda kose, urose naho ibitari gwawe, mwana wa mama sha, ukaronka ibitari gwawe, ndakubwije ukuri ntibizokwerera. Ni ba bandi aca aheza manda atabona, urumva ico yagiye kurondera akakirondera akakibura, manda iheze. Hariho ugenda agiye ngo ngiye kurondera ubuzima bazompemba, hanyuma manda akazabonera aheza ata mahera agira. None ntibibaho? Ntabyo murabona? None akanura amaso manda iheze hajya mu buzi ko ari kubera iki? Hajya bagiye kurondera ibitari gwiwe. Jewe narageze amatohoza kabisa akwiye, nsanga kandi amatohoza agenda yakora mu ijambo ry'Imana, si ibirya by'abantu. Nasanze demokrasi ahantu hose ari demokrasi ni principe y'Imana. Ico narasomye neza, nsanga demokrasi niyo nzira Imana yatoye kugira haboneke indongozi. Je ndaraba abantu bariko baridoga ngo sinagiye kuri liste, nivyo nkarabona ukabona umuntu ngo sinagiye kuri liste. Je reka ndababaza. Intara ikeneye, dufate intara ikeneye abashinga amateka 23, intara wo batora gutobigwa, uwo fata abagumya banga bose muri iyo ntara, ngo nca ntora mujama wanje gusa, siko muca mugira ngo mujama wanje. Mugabo niwiyumvire gufata izone imwe ikagenda ku mitumba yose igize iyo zone, bagatora abagabo n'abakenyezi 75, abahutu n'abatutsi bose bari kumwe 75. Camwiyumvira intara ifise izone 10, abagabo 750 n'abakenyezi mw'izone batoye 75 muri ya mitumba yose igize zone 75. Mwumva ico gikorwa, 75 ugacurungika mw'ikomine, ikomine ifise amazone 10, murumva hagiyeyo abagabo n'abakenyezi 750, muza gukuramwo bangahe ga? 75 nyene. Kongere kominari gacigenda muri ya majana bagakuramwo 75, bagaca barungika mu ntara. Intara ifise amakomine 4, 75 kugwiza 4 gwiza. Iyo ntara nayo kongere ikaza gukuramwo bangahe? Yoyo rero bari munsi, kuko ikuramwo abangana n'ababashinga amateka n'abareserviste babo. Iyi ifise benshi, ndazi ko ifise 16 23, ahubwo iyi ifise benshi ifise abashinga amateka 23, nuvuga 46. Intara igacikura muri abo bane ba mama. Aho worira ngo ntibagiye kuri liste, muga ntihabuze ariko bararira ubunye, ntihabuze uriko ararira ubunyene. Naho wabuzi ko washitse mu province n'uburi ku munwa burakoroka, ntuje kurondera ngo ni naka yankuyemo ni naka. None ngaho nta mana yakoze kwere. Ubu no kuvuga CDFDD yagize tirage au sort, irakuyemwo babagabo n'abakenyezi, noneho rero iciye igenda muri tirage au sort rero ya vrai abenegihugu, vote secret. Urazi iyo amatora aheze, hariho umugambwe nzi warose amajwi 3 mw'ikomine, mugabo ufise abanywanyi barenga 70. Atisha muri komite honyene turi 13. Baje bagira inama bati none amajwi 3, ati jewe murumva yuko nateza gutora umugambwe wanje, nuwundi ati naje ninatoye umugambwe wanje, nuwundi ati natoye umugambwe wanje. 13 bose bavuga ko batoye umugambwe wabo, kandi amajwi ari 3. None utora gute utagutoye? Ega hajya mugira ingorane kuko mudafata ivyo bintu mwita umenga ni science fiction, bigire science réelle. None mbwira, hageze gutora ni vote secret, wazanye umukandida mubi ho ntibagutora, baca bitorera uwundi mugambwe. Kumbe mwazanye abakandida bafo, bataye abakandida batogwa canke abatabwa. Abifuza CDD-FDD itsindwa ni bande? Abifuza ni bande kwitsindwa? Ni bande bifuza ko CDD-FDD itsindwa? Nta numwe. Nimwamushaka rero kwidatsindwa, kuzana abakandida ba vrai, ababene gihugu bemera. Ntushobora, nshaka witwaza igikenye, shaka witwaza iki, bageze muri ka gasandugu Imana hajya niyikora. Kugira ngo amakuru mwene nkaya aza gushikira, wafyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza, canke uba ukoresha ururimi rw'igifaransa ugafyonda sabone, hama ugaca ujya ngaha iburyo urafyonda no kwa kantu kameze k'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Mwe mwahejeje gufyonda subscribe, kandi tukaba tubakengurukira cane muri abo kubahwa. Amakuru yacu nakagaruka. N'agahwane.